E ciao te e benvegna anavos te tia emissiun siva della lunga possa da stat. Va plajec, ci te das aint in cit. Las vacanzas da stat èn già in mument a fin. Damai fitò cun star antun la duman, gl'è puspè da lavar bod e se metter sin via a scola. Per me eran quei pi bod a saloc bun treis minutas da chesa enfin an scola. Ma i dat er da quels chi han in toc pi dei per lur viadi da scola. Scuits ferdagliuns Dario e Leonie da Giuf. Schon aunc stgir per gia esser da viadi. Dario e Leonie ston sco biaras scolaras e scolars ir forsa in tec memia baul en scola. Jeu vesel las siat. Els dus han in liung viadi avon els. Da Giuf en Val d'Avras fin giu a Ziran ella Val Schons. Ils fragliuns prendan perquei gl'emprem auto da posta, vai plaunet en direcziun Ziran. Da 2126 meters sur mar vai plaunet en direcziun Ziran. Leonie ei uss ell'emprema reala e fa dapi in'jamna quel liung viadi. Es ist irgendwie noch lustig und es macht Spaß, weil da kann man mehr mit den Kolleginnen reden. Ich mache auch Hausaufgaben oder Wörter lernen, aber sehr selten. A Juppa entra il colleg da Dario. Omisdus van schon plirs onns giu Ziran en scola reala. Im dritten Jahr ist es eigentlich nicht mehr speziell. Man kennt eigentlich den Weg in- und auswendig, wo man durchfährt. Und dann kommt einem auch nicht mehr so schlecht, wenn es enge Kurven gibt. Wenn ich noch Hausaufgaben habe zum Lesen oder so, dann mache ich noch Hausaufgaben. Und sonst einfach mit Kollegen reden. Ja. L'entir viadi da bien 30 kilometers meina tras plirs vitgs e cuoza bien in'ura. Suenter bunamain 1200 meters d'altezia e varga in'ura viadi èn els arrivai a Ziran. Il di da scola da Dario entscheiva uss cun ina lecziun tudestg. Morgen hätte ich lieber nicht so etwas Anstrengendes, etwas Leichtes so für den Morgen früh. Und das wäre eine Art Sport, so etwas zum Einwärmen oder halt werken. Oz ei Dario schon in'ura miez sin peis e magari semuossa la steuncladad tuttina. Also das habe ich nicht den Eindruck, auch wenn er von weiter her kommt, aber überhaupt nicht, nein. Dass er müder wäre, gar nicht. Also es hat andere, die müder sind und näher wohnen. En tschella classa ei Leonie vida far crotsch. Lavurs manilas, ina lecziun dobla, gest tenor siu gust. Wenn wir Turnen haben oder Handarbeit. Also ist heute eigentlich ein guter Tag. Ja. La lunghezza del viadi ei per els dus negin problem. Denton fa la differenza d'altezia mintgaton difficultads. Was ich viel schon gehört habe, dass sie Kopfweh haben, weil sie natürlich eben von hoch oben, oben runterkommen und sich daran gewöhnen müssen. Nach der Ferien dann spüre ich es, wenn ich das erste Mal runtergehe, dann bekomme ich Ohrendruck, aber momentan geht's. Tut en tot ein els mintga di dapli che duas uras da viadi cul bus. Igl avantatg? Dapli temps da vegnir neunavon. Ed ussa tar in lia chi è in zichel pi grev da contanscher. Nu ch'ins in bet simplamaing secomposta. Na, tar lez ins sto propa ir a pe. E quai cun la dretga mondura. Il Tödi. la pi ota muntogna en la Surselva, dentant er la pi ota dil cantun Glaruna. E quei perquei ch'el gea exact sil cunfin dil cantun Grischun e Glaruna. Il Tödi ho betg angal en piz, mabain schizunt treis. Il pi ot da quels è il Piz Russein cun exact 3612 meters sur mar. El tocha tuttegna better las pi otas muntognas della Svizra, però sia lunga istorgia è propa spectaculara. Avon 200 onns, igl emprem da settember 1824, ei il Tödi vegnius ascendius per l'emprema gada. Las empremas persunas sil Péz Russein eran dus catschadurs da camutschs, Augustin Biscuolm da Mustér e Placi Curgeles da Trun. Al tiers da lur team era in pader, pader Placi a Spescha. El enconuscheva fetg bein il Péz Russein ed ha mussau ad els dus la ruta. In pader che va pels cuolms? Gie, quei era il pader Placi a Spescha. In pader ella claustra da Mustér che aveva ina gronda pissiun pels cuolms e per la natira. El vegneva descrets empau sco in pader curios, che seigi pli bia pels cuolms che en claustra. Pader Placi a Spescha ha giu empruau sez tschun gadas dad ir sil Péz Russein, denton senza success. La sisavla gada era el schon 72 onns a memma vegls per ir sil Tödi. Grazia a sias notizias e savida davart il Tödi ha els viu direger lur dus collegas ch'ein stai sco emprems sil péz. Mo els eran buc ils sulets culla finamira d'ina emprema ascensiun. Star l'emprema gada sil Tödi ei ditg stau ina cuorsa denter Glaruna ed il Grischun. Numerusas persunas han adina puspei empruau d'ascender il cuolm. A finalmein gudagnau al Grischun. Ei dat denton negina emprema ascensiun senza in mussament. Perquei als dus catschadurs schau anavos ina crosta carn piertg. Quella premiera da dus Grischuns sin lur Tödi als Glarunès ditg buc acceptau. Il Tödi ha buc mo inspirau alpinists dalla regiun, mobein era igl alpinist da Turitg Rudolf Theodor Simmler. Cun guder la vesta sisum il Tödi ha el giu l'idea da fundar in club. Il Club Alpin Svizzer. In club per perscrutar ils cuolms en Svizra e promover igl alpinissem. Il club ha lu baghiau l'emprema hetta dil CAS, la hetta del Grünhorn. E quei gest spel Tödi. Oz existan 153 hettas del Club Alpin Svizzer ell'entira Svizra. Sco er ils dus catscheders d'Anzan sclaveglia er Amruta Wiesmann da Zezras cun gronda passiun. Angal chi sia fegna mera è betg to pretschedec sez pi ots pizs, mabain piuttost da survantscher las grevas rutas. E quei en la disciplina da paraclimbing, damai sclivilir cun en impedimaint. Schon dapi la naschientscha maunca il bratsch seniester dalla ravidra Amruta Wiesmann. Per la Grischuna da 32 onns ei quei denton buc in problem. Avon ch'ir vid la preit da reiver enfascha ella siu bratsch. El sescaulda vid la preit da far il bouldern. Gie, vid quella preit cheu ha tut entschiet. Ich habe Klettern immer unlässig gefunden und habe auch als Kind gerne geklettert, aber halt nie in einer Halle und nie am Fels so professionell. Und dann mit 26 habe ich meine beste Freundin einfach mal mitgeschleift, hier zu Bern, genau in dieser Halle. Ja, dann habe ich mich verliebt. A dapi lu va Amruta quater tocca tschun gadas ad jamna a reiver. Dapi sis onns reiva la Grischuna cun gronda pissiun a quei rutas ch'ein fetg grevas. Amruta ei ina atleta che dat en egl. Viel sind es auch Kinder, die es auch spannend finden und dann fragen die Eltern, ah ja, ah Mama, die klettert nur mit einem Arm. Und dann, das geht doch nicht. Und dann die Mama nebenzu, mal, mal, siehst ja, dass es geht. Und es ist halt spannend, auch für alle rundherum um ein bisschen zuzuschauen. Ensemen cun siu trenader treina ella novas rutas e tecnica vid la preit. Trenar ei impurtont, perche ella ei atleta ella squadra naziunala svizra da paraclimbing. pia persunas che reivan cun in impediment. La finamira da Damrutte ei dad ir per la Svizra en quater onns als giugs olimpics per persunas cun impediments, als Paralimpics a Los Angeles. In center che ella se senta bein vid la preit en hala da reiver. In liug, nua che ella sa gidar ad inspirar autras persunas. Meine Kollegen, die keine Beeinträchtigung haben, kommen zu mir fragen, ob ich ihnen eine Route wie ich sie machen würde. Oder was denkst du, wo soll ich jetzt und wie soll ich jetzt? Und eben, weil ich ganz anders reinschaue, kann ich zum Teil auch dort helfen und nicht nur von anderen profitieren. Genau. E sch'ins ei persuls vid la preit, ei il sport da reiver per Amruta tuttina teamwork. In sport, nua ch'ins segida e profitescha in da l'auter. Ja. Hai, ussa vaia bain er gist po gost d'emprender a scliviglier in zichel, ni raiver, ni rampignar, sco ch'ins vul dir. Ma i entschev l'emprema meneda cun quels co en halla, che crei un po in pissicr. Bun, faschegger stagier e ciao ensemen. Okay, komm, schon.